Musik. Adapun daftar susunan pemain, wartawan 03 nomor pemain, Ari nomor punggung 2 bertindak sebagai kapten tim, Ecal nomor punggung 20, Kolot nomor punggung 72, Amigo nomor punggung 23, Tomo nomor punggung 5, pemain cadangan Rehan nomor punggung 22, Rega nomor punggung 25, warna kostum putih oranye, manajer Rey. Gang Singa SCD menurunkan pemain, Aldi nomor punggung 3 bertindak sebagai kapten tim, Billy nomor punggung 6, Acel nomor punggung 19, Clay nomor punggung 7, Julius nomor punggung 15. Pemain cadangan John nomor punggung 93. Warna kostum oranye. Manajer Phil. Wasit Bapak Stephen Diaz dibantu asisten wasit 1, Bung Valen, dan asisten wasit 2, Bung David. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Untuk para penonton agar tidak memprovokasi para pemain, kedapatan kami keluarkan. Jadi dia, dong bawa kunci. Dong taruh akang box. Tiga. Kabil. Di Stevi. Dia bilang, tampa lain, padahal bola tampa lain. Iya. Tadi itu paling jauh. Derek. Derek. Bagus sih. Belakang seng ada. Nomor 72. Skor berubah 1-0. Jendris, Atamimi. Atamimi, ya laju-laju. Jadi sekali kan? Ini berapa kali? Tapi dia kalah, dia tim mana? Lagi dong. Tambah, tambah, tambah. Lagi dong. Lagi, satu. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara Waihau 1 dan Sina 0. Ayam, ayam, besok orang mau air. Gol. Tiga. Yang baik. Dapat. Kalau ojek kita. Ah, Wilson. Jangan dapat diri. Wasit, pergantian pemain. Waihau keluar Minggu nomor punggung 23, masuk Frega nomor punggung 25. Ajam, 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 ajam. Ah, yang tidak bisa gol kan. Sakali jua 2-0. Sakali jua 2-0. Ih. Siapa? Kalau cuma makan saja. Bapak dapat. Bapak dapat. Bapak dapat. Ayam, ayam, ayam. Sari. Dua kali. Kotak. Terbaik. Ingat aja. Aduh. Aduh, ada dari bayi. Sini. Ih. Kosong sudah. Bang Jais. Ya. Marah-marah. Bapak Ajeng marah-marah, Bapak Ajeng. Sudah, kosong. Kali jua. Ih! Dua sudah tambah. Yo. Bisa lai, tak bisa. Nomor Penonton tenang. 2-0. Tambah! Tambah! Hup. Wasit, pergantian pemain. Punggung 20, masuk Rehan nomor punggung 22. Bisa. Dapat. Sudah. Tambah 5. Tambah 5. 2-0. Wih. Oke. Dua lai. Gol pertama sudah selesai. Sakali tumpuk. Abang tuh bisa goyang, kasih pilih. Berapa pilih? Bisa. Ini gol atau tidak? Save. Baru iya. Wasit, pergantian pemain Gangsing SCB, keluar Bini nomor punggung 6, masuk John nomor punggung 93. Kade. Bola itu sudah lah, sudah lah. Ada musuh goblok. Dua orang, dua orang, dua orang, dua orang saja. Jatuh kepala begitu dah. Tetap berdiri. Tak berdiri lawan isi. Apa? Tak berdiri lawan isi. Tak berdiri ini. Kenapa tak berdiri? Tak berdiri, kemudian tujuh orang sampai. Apa? Tabadiri kalo WH menang. Tabadiri, semoga Aji menang. Ya, nak. Ae, tar bisa, bek. Enak, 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 enak. Tabadiri, gosip apa nomor 93 nih? 19. Nomor berapa? Nomor berapa? 93 dan 19. Ini lagi paling sedap, tapi Gol pertama bagi Wehong 02, nomor punggung 25, Freda. Skor berubah 2-0. Sudah dapat. Sama, Bu. Sama. Demikian akhir babak kedua dan skor Waihaong 2, Gansina 0.